My money, my body, now your own. It's OVO, badass. Happening, what's happening? This is Tasha Venda, aka Sandman King Rapper. Namusi, this is the first episode of Munyanya wa Mathakeni. So ri hanefha Makwarela kha munyanya wa Khwaṱhelani. So ndi ḓo vha ndi tshi khou amba naye ri tshi khou mu interview ri khou pfha uri u khou ḓipfa hani nga ḓuvha ḽawe heḽinoni ḽa special. Ndi munyanya wa Mathakeni, ni a zwi ḓivha vhana vha mukalaha uri ri na uri ni Khwaṱhelani. Vha tshi nga vho tshuwa, vha tshi nga vho tshuwa, vha khou ya vha vhonala vha tshi nga vha excited. Kha vha ḓo sumbedza uri vho takala. Vho takala vhone? Ee, iḽi ḓuvha kha vhone ḽi amba mini zwavhuḓi vhuḓi? Ndi nga si kone u explain uri ḽi amba mini. Ndi ḓuvha ḽine nda pfha uri zwi ḓa luthihi kha muthu vhutshiloni. So ndi ḽone ḓuvha ḽa nṱhesa vhutshiloni hanga. Okay. So ndi nga ndi nga tama u vhudzisa uri uri iḽi ḓuvha ḽi fhedze ḽi so zwo konḓa hani? What did it take uri ri wane vhone vho kona u swika kha heḽi ḓuvha vho nakelela ngo rali na gauni yavho vha ḓo ri vhudza uri vho i dizaineliwa nga nnyi zwa tshimbilisa hani? Okay. Uri ndi kone u ḓiwana ndi kha heḽi ḓuvha ndi nga tou ri zwo ndzhiela miṅwaha yo no swika 12 cause ndo vha ndo maliwa nda vha na vhana vhavhili muthihi u na 9 years muṅwe u na 2 years so zwo dzhia miṅwaha minzhi nga maanḓa uri ndi swike kha heḽi ḓuvha dzi challenges ndo ṱangana nadzo ra dzi facer zwa kona u swikelela kha heḽi ḓuvha. Alright, uri vhone uyu uyu munyanya wo naka ngo rali vha hu na vhathu vhe vha vha khou thusedza uri zwi organiziwe kana muthu a no nga best lady u hone uyo muthu o vha thusaho uri zwithu zwavho zwi nakele ngo rali. Ee, vha hone vhathu. Ndi nnyi best lady? A vha ri vhudze vha songo ri dzumbela uri best lady ndi nnyi. Ndi nnyi onoyo best lady? Best lady u pfi Patience Manwara. Ee. U bva Lufule. Oh, Lufule 1. Alright, ndi ene o vha kwelaho zwithu uri zwi vhe ngei nḓila thiri. Ee, zwino munyanya ri nga expecta zwifhio? Ndi khou amba uri what do you expect from the main event? Happiness. Happiness. Mara ke zwi convincing izwi zwithu, zwi convincing mara ni tshi to vha sedza avha muthu ni khou vhona uri vho takala vhathu avho. Vhaṱaleli vhanga ni khou vhona uri vha takalesa vha ḓo bvisa muṱodzi. Vha khou swika makhadzi wanga. Mara vhone vha vha khou pfha uri vha ready. Are you ready for this day today? Hano ri khou livhuwa nga maanḓa the listeners hafho nnḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa no tshuna ini kha heino episode yo thoma ya ya munyanya wa Maṱhakheni. Ni songo aravha na mukala, ri na vhathu vhane ri khou ḓi ḓo vha interview, dzi best lady na vhatshatisi na vhaṅwe. A ri na mme a munyanya ri khou tea u mu interview, ri ḓo mu interview ra pfha ri khou tshimbilisa hani. Ro livhuwa nga maanḓa thi ri tshifhinga tshavho. Ndaa. Ro vha vhudza ra ri ḓo vha ri na best lady vhana vha mukala hanefha kha episode yo thoma ya munyanya wa Maṱhakheni. Ri naye best lady khoi hanefha. Ei, a ndi khou zwi vhona zwo ri best lady ndi yone ino ni khou tou i vhona heyi rokho. Nda ndi khou humbula uri vha ri ṋee 360 ri vhone rokho heinoni zwavhuḓi. Vha tou ri sumbedza rokho uri iyi rokho vha khou tou zwi itisa. Ḓa ni tou vhona, ḓa ni tou vhona na dzi glitz vhana vha mukala. Ni khou zwi vhona uri heyi rokho a si yo sea sea. Ndi rokho ya Maṱhakheni ngori heinoni episode i pfi munyanya wa Maṱhakheni. Hu ri ini best lady? Kha vha ḓo tou ri vhudza uri vhone vha pfi nnyi ri sa thu ya phanḓa. Patience Manari. Oh, ndi vhone best lady thi ri. Ee, ndo pfa hafhaḽani mi vho Khwaṱheleni vha khou amba uri best lady ndi yone yo organize zwithu yo thusedza fhaḽa na fhaḽa. Vhone zwavhuḓi vhuḓi kho munyanya vho contributor thuso ḓe. Ndo kona u mu tika hune a khou baleliwa hone sa khonani yanga uri zwithu zwawe zwi tshimbile sharp. Zwi vhonale zwi songo solisea. Ende na nṋe ndi khou vhona uri zwithu zwawe zwi sharp zwo dzudzanea. Iyi rokho ye vhone vha ambara vha nga ri vhudza uri ndi nnyi o i designaho arali a hone hoyu muthu. Ape yo nakelela nga Muthu o maanḓa. designaho heyi rokho iyi ndi Ṱovhowani Maguga. Hey, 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 Ṱovhowani hey, o hey, ri hey. designela hedzi rokho Yeah. na pfa uri o ri designela design ya sharp ine a vhona uri i ḓo ri fanela ende ngori ri tshi ambara nga ri khou fanela. Zwino hairstyle, hey, hey, hairstyle, hey, hey, hairstyle heinoni ya. I hairstyle zwino vha nga ri vhudza mini ngayo uri hu khou itea hani hanefha i pfi mini arali i na dzina? Hey, hey, hairstyle thi. Ya nne. Ya. Ndi ri ndo ita thi nda zwi pfa zwori Ndi khou i itela khonani yanga. Ee, i pfi dry pen heyi hairstyle ne? Dry pen. Yeah. Vhana vha mukala ndi December zwino dzi hairstyle dzino dzi ḓo ni huvhadza muhumbulo. Dry pen. Ah, no, ndi khou tenda. Pem. Dry pen. Vha vhona zwi dzi hairstyle dza vhasidzana. Madzina a hone dry pen. Pem. Ya, vho i pfa uri ndi dry pem vhana vha mukala. Ri ḓo vha ri tshi khou ya na kha vhatshatisi ri tshi fhedza na birthday. Birthday, what can you expect from the wedding? Vho ri farela mini? What's in store? Ngoho ndo expecta zwithu zwavhuḓi. Ee. Ende ndi soko pfesesa uri muthu muṅwe na muṅwe ane a ḓovha a hone u ḓo ṱuwa o fariwa. Nga zwine khonani yanga ya vha zwone ende o nakesa. Ende vhathu vha fhira vha tshi mu vhona hei vha pfa vha tshi tshokea uri ndi ene na. Ngauri ṋamusi o nakisiwa o makeupiwa vha khou zwi vhona na vhone uri makeup yo mu bvisa nga maanḓesa. Vhaṅwe vhathu vhaṅwe vhaṅwe a vha mu ḓivheli zwone na nṋe ndi tshe ndo tshuwa uri ndi ene na nga nḓila ye a naka ngayo. Thank you. Yeah, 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 ri khou livhuwa nga maanḓa vhana mukala ri khou bva amba na ene best lady zwa zwino ri ḓo vha ri khou ya kha vhatshatisi vhene vha khou ḓo tshatisa vha nakisa zwithu ḓani ngeno ḓani ngeno ri navho vhatshatisi nga hanefha um ḓani ri thome ri ambe navho vhatshatisi nga hafhanoni ri thome ri pfe zwori na vha khou tou zwi itisa hani um a ri dzhene a ri dzhene a ri dzhene Vhatshatisi ndi hevha? Alright, vhatshatisi man. Vhatshatisi ndi riṋe. Vhatshatisi ndi hevha. Na riṋe. Na na hevha vhavhili. A ri thome nga vhahulwane, a ri thome nga vhahulwane. Kha ri thome nga vhahulwane vhatshatisi. Vhatshatisi. Vhatsha mara vhaini why ni sa fani na hevha ḽa? Why dzi rokho idzi dzo fhambana na hedziḽa dzi outfit hu khou iteani? Oh, riṋe ri vha fhelekedzi vha munyanya. Okay, okay. Havha ndi dzi story. Ee, oh hafha ndi dzi dzi mini? Dzi story. Dzi stroyi. Dzi stroyi ni nga ṱalutshedza vhathu uri dzi stroyi zwi amba mini? Navho vha wela kha dzi bridesmaid mara ndi hedziḽa ṱhukhu vha khou ḓo vha khou ita tshiṱepe tshi sa fani na tshashu. Oh, tshi sa fani na tsha vheiwe. By the way, afha ndi khou amba na nnyi ri sathu ya kule? Oh, ndi murathu wa bride hoyunoni. Okay, kha vha ḓo ri vhudza iyi rokho what inspired this look? Ngori heyi look a i fani ndi gold, ndi khou i vhona ndi gold lune i nga vhe i nga vhe expensive heinoni. Ndi khou i vhona uri na colour ya hone na dzi glitz dzi khou penya luṅwe dzi khou nkombodza maṱo man. Rokho gold na mini zwoṱhe. Ndi theme, theme ya uri black and gold. Okay. So vhaṱhannga vha vho riṋe vha khou ambara black. Riṋe khou ambara gold. Gold. Okay, black and gold. That's nice. That's a nice combination. U fana na havhaḽa vhana. Oh, zwino ndi vhone vho ṋangaho iyi outfit kana hu na muthu o ṋangaho iyi outfit uri i songo fana na heiḽa? Ndi nṋe ndi nṋe muthu o ṋangaho dzi outfit. Dzoṱhe. Oh, they are the brains behind the outfits. Yes. All right. Dzhiela uri Italy. Italy. Hey, dzo to importiwa. Hey, a dzi khou vhuya nga maanḓa. Afhanoni ndi khou amba na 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 nnyi? Takalani Manare. Kha vha ḓo tou ri vhudza uri iyi rokho vhone ndi ndi zwone zwo uri uḽa ndi ene o o ṋangaho rokho uri i tou vha fanela vhone. Ndi uri u tou ḓivha na body yavho uri rokho ifhio i ḓo dzula ya dzula zwavhuḓi. Ya, ndi ene o i ṋangaho Eh. ra ya ra i fitha ra wana i right. I right. Zwino mavhudzi ndi nnyi o a ṋangaho? Hairstyle idzinoni hei ha na musi ri ḓo vha fa nga dzi hairstyle. Iyi noni ipfi mini? Heiḽa upfi ipfi dry pen. Heino ndi Brazilian heyi to styliwa. Brazilian. Ah, Brazilian eh, kaching kaching. Kaching kaching. Oh, ndi Brazilian ne. Eh, mara vho nakela nga maanḓa. Mara mara dzi dance dzine dza ḓo rwiwa ngei dzi ḓo ri fushavho musi. A dzi nga ḓo ri disappoint. Ah, ndi ri khou livhuwa nga maanḓa vhana vha mukala. No vha pfhe vhatshatisi vhahulwane, a ri ḓe kha vhatshatisi vhaṱuku. Ri pfhe uri vha khou tou zwi a ḓani nga ngeno, ḓani ime tsini na ḓani hafha. Sendani ngeno, ḓani ngeno hafha ni ime, ni ime hafha. Ni ime hafha no ni. Ni ime hanefha. Ee, sendelani hanefha. Sendelani hafha ni ime. Ha u ḓo ri vhudza uri hu khou itea mini a sa khou fana na vhaṅwe. Ni ime hanefha, tsikuwa one by one. Imani hanefha, imani hanefha. Ni sedze hangei. Eh, ene ha khou wela kha okay, u tou vha makeup artist. Okay, yeah. Makeup artist zwi ḓo takadza. Uri ni right. Ndi nnyi muhulwane hafha? Muhulwane u pfi nnyi ene? Nnyi ro tenda. Zwino nga ḓo mbudza idzi outfit yo khou itea mini dzi sa fani na hedziḽa dza havhaḽa. What's the story? Hedziḽa outfit dza havhaḽa riṋe nga si kone u ambara dzi rokho. No. Because vhona zwi kha ḓivha vhana ende Nga ḓivha vhana so na zwithu zwa fashion. zwa vha funa zwithu zwa fashion. Oh, heyi ndi yone fashion. Yeah. Alright, alright, alright. Ha ndi khou zwi vhona zwa uri it's a young youthful fashion. Okay, ene u pfi nnyi? Andani nnyi? Mamato. Okay, okay, okay. Mara kha ḓo mbudza dzi jive dzine ra ḓo vha ri khou expecta ngei on the dance floor. Ndi dzifhio? What can you expect? U ḓo vha khou dzifhio jive? Hello. Vuli gate. Ndi ḓo ḓo vulwa gate. All right. Wena u pfi zwawe? Nnyi? Maguga mukwana zwoṱhe. All right. Ene kha ḓo mbudza kha uyu munyanya o contributa mini kha tshiṱepe. Hu na muvu we a u contributa we a gudisa vhaṅwe kana ene u tou vha mudzhaivi fhedzi. Ho to gudisiwa thi. Okay, that's nice. Ene u pfi nnyi? Kha ḓe nga ngeno. Kha ḓe nga ngeno a songo dzumbama. Ene u pfi nnyi? Okay. Murubaledi. Hey, ya onakela nga maanḓa. I hairstyle yawe ipfi mini? Okay. A thi thu vhona muthu a re na style ino nga heyi kha vhathu vhoṱhe. Ipfi mini? Ndi phondo. Ḽo to gameliwa murahu. Okay, okay. U ḓo mara u a kona u dzhaivana. U ḓo vha khou sumbedzisa kana ri ḓo disappointea. U ḓo rwa, u ḓo rwa nyana thi. Okay, okay. Ene zwino eve vheini vha black ḓo ḓa ngeno ni mbudza uri ndi ngani vheini ni sa fani na why no ambara sa fani na zwa vhaṅwe. Hu na zwiṅwe zwithu zwine na khou ḓi ita zwa different zwa sa fani na zwa vhaḽa. Ni khou ḓi ita mini? Vheini vha black. Ee, na ita tshavhini. Tshavhini tshi what's the difference? Ndo vha ngo ita. Which one? Hello. Nda ni khou dzhaiva. Okay, ene u pfi nnyi? Zwo luga nnyi? Mboi, ene u pfi nnyi? Mpho Ratombo, ene u pfi nnyi? Roṋewa Buḓeli. No zwi vhona vhana vhangana ndi vhone vhatshadisi vha vheine vha the young and the youthful group ṱhukhu. Ri ḓo vha ri khou amba na dzi makeup artist. Ndi vhone vhathu vhane vha khou kwea zwifhaṱuwo hezwinoni zwi khou vusiwa, zwi khou vusuludziwa, zwi khou contributiwa hanefhaḽa vhana vha mukalaha. Uri ini makeup artist na nṋe funa mara vho makeup a thi khou tou farea zwavhuḓi ndi phanḓa khamera ndo ṱangana ndi tshi nga hone u khou nga basi. Mara vhone vha khou tea u mpfarafaravho na vhone mani. Mara vha sa tou mpfarafara kha vha ḓo tou vhudza vhone vha pfi nnyi nahone brand yavho i pfi mini. Nṋe ndi pfi Renani Ramnenyiwa. Ndi pfi Rendi Manipulate. Ndi wanala Manini Block K. Kharali vha tshi khou nṱoḓa vha nkwama kha 076 076 82 653. 076 mini? 076 34 82 653. Okay, bo zwi vha wanala kha social media. Vha nga sia social media handles dzavho. Ndi a wanala kha Facebook. Ndi pfi Rendani Caroline Tshilambavhunwa. Ya, ndi zwone nda wana hone fhedzi. Okay. Vha ḓo wana na zwinepe zwanga zwa Facebook hanefho. Okay. Na minyanya ine nda vha ndi khayo ndi a posta. Okay. Oh, brand ipfi Face Beat. Yebo. Face Beat. Hey, abi ko beat we face. Ro livhuwa nga maanḓa vhana vha mukalaha. Ri na makeup artist yo fhedza kha ḓe ngeno a thome ri vhudze uri ene u pfi nnyi, u vha a khou shuma mini kha hoyu munyanya. Ao, nṋe ndi pfi Tshilambavhunwa zwanga. Ndi murathu wa havhanoni vho no Oh, murathu wa Face Beat. U kha Face Beat naye. Ya, ndi vha ndi khou shuma u ita manala. Oh, dzine dzinale to uri nṋe ndi nga si kongo nala thi nṋe ndi mbuka navho. Zwi ndindeli zwi hana. Ndi a zwi funa mara zwi khou tou hana. U vha khou ita dzinala. Kha ḓo sia Facebook handles dzawe kana Twitter handles arali a nadzo uri vhathu vha nga mu kwamisa hani vha khou nyanga u itiwa dzinala. Na phone number thi uri vha kone u mu kwama. Ya, kha Facebook ndi pfi Zwivhuya Zwanga. Then kha WhatsApp number phone 072 543 94 08. No zwi vhona vha mukala uri hanefha kha episode yo thoma ya munyanya wa maṱhageni wa maṱhakheni ni songo hangwa vhana vha mukala uri munyanya hoyunoni u ḓo vha u kha YouTube channel ya Sandman Team Rapper aka Star Tshavenda. ready man. Wana vana vha mukalaha ro wana mme a munyanya ri navho hanefha vha ḓo vha vha khou ri vhudza uri vhone vha khou ḓi pfa hani nga heḽi ḓuvha vho swika ḽia ḓuvha mme a munyanya. Ḓuvha iḽi ro vha ro ḽi lindela nga maṱo matswuku. Ende ro takala sa mifhululu. Vhone vha pfi nnyi mme a munyanya? Vho thina vhuya maguga. Zwino vho thina vhuya maguga a vha ḓo ri vhudza vho contribute mini kha hoyu munyanya, ndi mini zwe vha thusedza ngawo? Vho dzhenelela vhana vha mukalaha ni khou zwi pfa hanefho ndi vhone mia munyanya khe vhano vha vhona. Zwino ri ḓo vha ri khou ḓa kha hu na mukomana wa munyanya ene ri ḓo vha ri khou amba naye ene vha vho nga black ri ḓo vhona ndi black and white. Mukomana vha khou ḓi pfa hani murathu a tshi khou ḓuvha ḽavho ḽo swika ṋamusi? Nṋe ndi khou ḓi pfa ndi khou ḓivhudza nga maanḓa. Khou pfa ndo takala uri ita vhathu vhukati ha vhaṅwe vhathu. Ya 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 vhone vha pfi nnyi khamusi vha tshi nga vhudza vhathu? Nṋe ndi pfi Tshifaro Maguga, ndi nṋe mukomana wa munyanya. Okay, vhone zwino ndi ifhio role ye vha playa kha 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 heḽi ḓuvha ḽi ḽihulu rali? Hai, ndi zwinzhi nga maanḓa zwi ita kha sa zwoṱhe zwi vhona hani. Ro livhuwa nga maanḓa vhana vha mukalaha ndi ene vha vhathu vhene ndi vhone the major role. No zwi vhona thi no vha pfa zwo ri khou ri mini, so a ri vhonani munyanyani ri khou ya haningei Muope Graceland zwezwino vha ḓo vhona zwinzhi haningei. Ndaa. My money, my body, now your own. Body. If I tell you, say I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby. 30 billion for the account, yo. Yeah. Versace and Gucci for your body, oh baby. No do, no do, no do, gotta, gotta for me. No do, no do, no do, say that, oh. No do, no do, no do, shakara, oh, eh. No do, no do, no do, gotta, gotta for me, oh, eh. My money, my body, now your own. If I tell you, say I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby. 30 billion for the account, oh. Yeah. Versace and Gucci for your body, oh baby. No do, no do, no do, gotta, gotta for me. No do, no do, no do, say that, oh. No do, no do, no do, shakara, oh, eh. No do, no do, no do, gotta, gotta for me, oh, eh. Yeah, yeah, we beautiful too. My number one in tutu. Sipping bruku tutu. For your love it tutu. I go chuku chuku chuku. Biko obianuju. Say you do me juju. Cause I'm feeling the juju. Shake it to you. I wanna dash it to you. Take it. You can have it to you. Take it. You know I got this in you. I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. There's nothing above you. There's nothing above you, above you, above you. Bridget, you. I like your mini skirt, you. Okay, you carry fancy, you. If I tell you, hey, I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby. 30 billion for the account, yo. Yeah. Versace and Gucci for your body, oh baby. No do, no do, no do, gotta, gotta for me. No do, no do, no do, say that, oh. No do, no do, no do, shakara, oh, eh. No do, no do, no do, gotta, gotta for me, oh, eh. Girl, you're beautiful too. My number one in tutu. Sipping bruku tutu. For your love it tutu. I go chuku chuku chuku. Biko obianuju. Say you do me juju. Cause I'm feeling the juju. And you know say nobody holy. But I no go tell you story. I gotta be your man. I gotta be your man. Let me talk to you. Say a few things. Girl, I'm feeling you. But it's up to you. Say you know what I do. I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. There's nothing above you. There's nothing above you, above you, above you. Bridget, you. I like your mini skirt, you. Okay, you carry fancy, you. If I tell you, say I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby. 30 billion for the account, yo. Yeah. Versace and Gucci for your body, oh baby. No do, no do, no do, gotta, gotta for me. No do, no do, no do, say that, oh. Ngauri wa maguga vhaṅwe a vhaho nṋe ndo dzhena nda bva hane mavhulani nda ḓa ngeno. Ndi khou pfa ri khou livhuwa Mudzimu uri roṱhe ro kona u swika na musi mvula i tshi khou na ra ita zwithu zwashu, mara tho ngo ḓo livhuwa vhathu. Nṋe ndo ḓo tou ṱanganedza vhathu uri ri khou pfa ri tshi khou livhuwa luṅwe vhathu kha vha tshine kana vha tou ṱhakha kana vha tou itisa hani na musi ḓuvha ḽa u pembela ri tshi khou pembelela munyanya. Arali muthu a tshi khou nyago ya kha na a khou pfa na mupo a ḓe kha musi arali a si khou ḓivha a ḓe a ri vhudzise hafha phanḓa, mara hu ri kha si tou ya nga hangei lini hu na hune ra nga ya nga hone nga hafha nnḓa ra ri ra konela nga hangei. Ndi khou pfa ndi khou vha ṱanganedza uri vhathu vhoṱhe no swika na musi mvula i tshi khou ndo livhuwa. Zwihulwane ndi tshi livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu tshe zwa zwi kona tsha zwi ita zwa tou rali. Amen. Tsha thoma nda ḓo thoma u humbela vhaṱhannga musi ri tshi khou ita zwithu zwashu ndi kha ri nge na murena vha ngomu tshoṱhe. Ri songo tenda u ḓilitshedza ra sokou ṱavha mikosi miṅwevho ine ya vha uri a yo ngo tou tea. Ṱavhani mikosi ni takale mara ni takalele lwa takala zwavhuḓi. Amen. Ndi khou pfa ndi tshi khou livhuwa Mudzimu musi ndi tshi khou yo u ṋekedza khwathelani vha hane tshirembe. Ndi nga ri kha vhenwi vha hane tshirembe ndo vhona ni tshi vho tshina tshina afha. Amen. Amen. khou tou konḓelela sa izwi ri khou tshina vhewe ni khou tshina no takala nṋe ri khou tou konḓelela ngauri zwo tea matshelo ndo lila no lila tshee vhewe mudzimu vho luga ene ndi vhavhuḓi ene vha ri funa zwo naka mani hezwi vha nṋe tshirembe nṋe ndi khou yo ni ṋekedza khwaṱhelani we na vha ni naye maḓuvha o fhiraho ni a muḓivha ni a muṱalukanya nṋe ri khou nifha ṅwana a ri khou nifha mufumakadzi zwa mufumakadzi ni tou mu gudisa vhewe vha ane tshirembe hangei ha nṋe tshirembe hafha nṋe ri khou ni ṋekedza ṅwana ane a pfi khwaṱhelani ndi a mufuna nga maanḓa nga maanḓa kha vha ri ndi vha vhudza uri ndi a mufuna zwino ndi tshi mufunai na vhewe ya no mufunavho angei ane tshirembe ende ngoho ni khou tou mu vhona vho na ene zwo ri vhoi u tshe muṱuku no vha muṱuku ya no mu thusa uri a vhe mufumakadzi ya no mu thusa ni songo sokou tou tshimbila ni tshi khou tou musola uri ha zwiḽa zwa u tou raliho he mu vhudzeni itani zwoṱhe naye riṋe ha tshavha washu nṋe ndi khou pfa ndi khou livhuwa khwaṱhelani ni khou ṱuwa tshoṱhe lwa tshoṱhe na musi lwa mulayo nṋe ndi khou livhuwa tshilidzi tsha mudzimu tshe tsha kona u zwi ita ngo tou rali ni songo tenda musi diabolo a tshi amba na inwi mama ni songo tenda kha zwi songo ni teaho iyani ane tshirembe ni yo vha mufumakadzi ndi nga ri kamboniseni hoyu ndi muthu nṋe a ri khou nifha bola ri khou nifha muthu ni songo yo ri tambela nga ṅwana washu na inwi vho ni tshi swika ngei ni songo ri hai nṋe mme muhulu wanga vha ri ni songo tambiwa nga nṋe na vho tamba nga ṅwana wa vhathu hai ndi khou ri vheiwe iyani ni yo tshila vhutshilo ni khou vha ṋekedzaho vhone tshipembe zwine nda nga ni vhudza zwone khwaṱhelani ṅwananga zwine na fanela u swika ni tshi zwi ita ni nga vha ni sina na bolpeni hafho ndi ḽone ḓuvha ḽo no fanela ni khou tou fara na bolpeni nṋe nda ndi tshi khou ri vhani ni ye kha mirero 6 verse 20 na u swika kha 23 ni tou i vhala zwavhuḓi na vheiwe vhafumakadzi vhaṅwenyana vhaṱuku ya no vhala zwi a thusa zwi a lamulela a thi musi ndi ndoṱhe Mara note mwananga ndinisiya naye muimeleli note nichisokola ndinisiya naye muimeleli note ndotuitano ndinisiya naye muimeleli Very good. No one has tshiṅwe tshifhinga wa takala a u tsha kona u amba Kana vha tsha muṱoḓa ṅwana wa Ndo takala nga maanḓesa heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi o vha o kale ndo ḽi lindela ndi tshi tou vhona na makole aḽa a mulovha a tshi thoma u nzwinzwimbala ngoho na muya wanga wo mbo ḓi nzwinzwimala nda ri mara ngoho murena a huna zwine vha si zwi kone zwi ḓo konadzea kha ḓuvha ḽa ṋamusi uri ri kone u swikelela zwe ra vha ro zwi pulana u bva murahu u swika kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓesa vha Maguga vho kona u ṋekedza khwaṱhelani. Khwaṱhelani ndi khou mu funa, ndi khou mu ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili. Nṋe ndi funa A vha nga tambi nga ṅwana washu. Nṋe ndi pfi Makhadzi, ndi nṋe amba dzipele kha zwoṱhe zwoṱhe zwine khwaṱhelani a ṱangana nazwo ndi ḓo vha ndi naye. Mvula i ya na ḓuvha ḽi a fhisa, ri ḓo vha ri roṱhe. Zwi a konḓa zwi a ḓifha, ndi ḓo vha ndi naye. Ndi khou livhuwa Mudzimu ngauri vha Maguga vho kona u ri ṋekedza ene official yo lwa mulayo. Lwa mulayo. Nahone na ene muṋe u tou zwi ḓivha uri love ine nda vha nayo yo hulela. Na vhathu vhaṅwe vha ya vhudzisa uri uyu ndi mini na nṋe, vhane vha ri ḓivha uri ri tshimbila ro vha vhudzisa uri uyu ndi mini navho. Ndi tshi zwi amba uri ndi mini na nṋe, vhathu vhanzhi a vha tendi u tou zwi tenda zwavhuḓi, ngauri nṋe thi makhadzi houḽani ene a ḓo pfi makhadzi wo konḓisela vhutshilo ha vhana vha vhaṅwe vhathu, ngauri na nṋe thi nyago u konḓiselwa vhutshilo hanga, nyanga uri vhutshilo hanga vhu vhofholowe. Zwino khwaṱhelani ndo mu vhofholola vhutshilo hawe kha tshile a mufumakadzi. Mufumakadzi ene a ḓivha zwori u mufumakadzi wa hane tshireme, na nṋe ndi mufumakadzi wanga. Zwine ene a ḓo vha a khou zwi ita zwi songo ḓaho nga nḓila, nṋe thi nga khoni wa ḓivha uri thi khoni, ndi tou ṱuwa hune nda khou ya hone straight, nda swika nda ri khwaṱhelani hezwi thi zwi ṱoḓi, u ya zwi funa ha zwi funi, ndi ḓo vha ndi khou tou mu vhudza nda mu kombetshedza uri zwi funeni, nahone sa zwi ṱoḓi, ngauri fhano tshirembe ri ḓo vha ri khou tshimbila nga nḓila heyi. Ndi khou livhuwa vhathu vho kona u konḓelela. I Mboniseni. I Mboniseni. Take you Khwaṱhelani. Take you Khwaṱhelani. As my lawfully. As my lawfully. And spiritually wedded wife. And spiritually wedded wife. I promise to forsake all others. I promise to forsake all others. And cleave only to you. And cleave only to you. I promise to love. I promise to love. Honor you. Honor you. Comfort you. Comfort you. Spiritually build up on you. Spiritually build up on you. And I take you from this day. I take you from this day. For better or for worse. For better or for worse. In riches and in poverty. In riches and in poverty. In sickness and in health. In sickness and in health. Till death do us apart. Till death do us apart. Re re mini? Ndi a zwi ḓivha vha nga ḓi lidza mufhululo hafhanoni na vhone vho ita zwezwi thi. Hezwi muthu a khou lwala vha wana muthu a si tsha vhuya hayani. Zwino ha mafhungo a vha tshi khou amba zwori kana mufumakadzi wanga u lwala ndi funa uri ndi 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 mu ndi ḓo ndi ḓo ni vhudza uri ndi tshi fhedza sentence dzoṱhe ndi ḓo kona u amba zwori ndi nga fhindula. Do you take Khwaṱhelani to be your wedded wife, to live together after God's ordinances in the holy estate of matrimony? Will thou you love her, comfort her, honor her, honor her in sickness, in health, and forsaking all others, keeping thee only unto her, so long as you both shall live. Kha vha ndisise kha Tshivenḓa ngo ṱavhanya. Ndi khou itela vhaḽa vha zwa Tshivenḓa thi vha songo tou vhilaela. Ndi khou itela zwori mbingano he mafhungo a tshimbile zwavhuḓi na kha vha sa pfiwe luṅwe luambo. Mara mafhungo a ri khou amba fha ndi a zwa uri hoyunoni Mboniseni u khou dzhia uyu Khwaṱhelani sa mufumakadzi wa Wanzekiso ane vha ḓo tshila vhoṱhe zwi tshi khou tevhela nḓivho ya Mudzimu kana zwe Mudzimu a zwi vhofha kha heinoni mbingano khethwa naa? Nahone u ḓo dzhia oyunoni Khwaṱhelani a funa ene fhedzi. Musi a tshi ṱangana zwi konḓaho, a kona u mu fhumudza kha maṱhupho awe. U ḓo mu hulisa, a nga vha a tshi khou vhaisala kana a kha mutakalo. U ḓo ṱutshela zwoṱhe, a sedza khae fhedzi, so ḽanga a tshi khou tshila. A mafhungo ni khou tenda zwe nda ita? I do. Ri ri khou livhuwa. Ndi khou amba na hoyu wa muselo. A hoyu ndi tshi vha ndi ḓo vhela tshikhuwa fhedzi tsha ḓo dovha nda nga Tshivenḓa ngo zwi khou fana hezwiḽa zwithu. Do you take Mboniseni to be your wedded husband? To live together after God's ordinances in the holy estate of matrimony. Will thou love him, comfort him, honor him in sickness and in health, and forsaking all others, keep thee only unto him, so long as you both shall live? I do. Ri khou ḓa ndo ndo zwi pfa tshipfi vha ri songo dovholola mara wo a zwi pfa zwi pfa. Ndi khou nyanga uri ri ḓe kha mafhungo o exchange dzi vows. Ndi miano ine vhoiwe na khou tea uri ni anelele ṋamusi. Hezwiḽa zwe ra ri khou zwi ita i tou vha mvula tswinga. Zwino hezwi ndi tshi khou ḓo amba hezwi zwithu zwine nda ḓo vha ndi khou zwi amba hafhanoni, ni ḓo tou zwi amba inwi muṋe ndi tshi khou zwi vhala. Ni ḓo tou, you will just repeat after me. Musi ndi khou zwi amba ni ḓo ita mini? Ni ḓo zwi, ni ḓo zwi dovholola vheiwe. Thi ri hu tou vha ri khou shumisa maiki muthihi, mara kha vha ri nṋe ndi fhe maiki hoyu wa munna u thoma. Hu na muṅwe. U gai? Zwezwi zwone a songo ndi fha wone. Ri nga si zwi ḓivhe zwone maiki mivhili. Ro livhuwa nga maanḓa tshumisano heyo, zwi khou sumbedza u ṱalifha na u vhona zwa uri hu na ndeme ya uri zwithu zwo ḓiswaho zwi kone u shumisiwa, zwi songo zwi songo shuma. Ri khou ḓa kha mafhungo o exchange dzi vows kana miano. You will speak after me. Irani I. I. Mboniseni. Mboniseni. Take you Khwaṱhelani. Take you Khwaṱhelani. As my lawfully and spiritually wedded wife. As my lawfully spiritual wedded wife. Take you Mboniseni as my lawfully. Take you Mboniseni as my lawfully and spiritually wedded husband. And spiritually wedded husband. I promise to forsake all others. I promise to forsake all others. And cleave only to you. And cleave only to you. I promise to love. I promise to love. Honor. Honor. Comfort. Comfort. And spiritually build you up. And spiritually build you up. I take you from this day. I take you from this day. Forward. Forward. For better. For better. Or for worse. Or for worse. In riches. In riches. And in sickness. And in sickness. And in health. And in health. Till death do us apart. Till death do us apart. Remin. Kare ḓo pfana hafhanoni. A thi athu fhedza. Hafha fhethu thi nga fhedzi zwavhuḓi. Vha ndimele na hu na muṅwe muthu ane a vha hafha vhukati hashu no ngori hai. Hoyu noni o no khou nyaga u maliwa ṋamusi nṋe ndi muthu wanga. Kana hoyu o no khou nyaga u mala ṋamusi ndi muthu wanga. Heyi mbingano a i ngo tea uri ye phanḓa ngauri nṋe hafha fhethu zwithu zwanga ndi khou pfha uri ndi khou fhuriwa kana a thi ngo farea zwavhuḓi. U wane muthu o no khou amba hezwo zwithu. Ndaa, kha vha ndi ime na nga hafha ndi kone u vhona. U wane no khou amba hezwo zwithu. Zwo ri mbingano heinoni i songo ya phanḓa. Ho muṱhannga nṋe ndi muthu wanga ende ho mufumakadzi o no khou pfi u khou dzhiwa ṋamusi na ndi wanga. A zwi konadzei uri a iswe phanḓa na mbingano heyi. U hone fhano kha tou imisa tshanḓa arali a hone. Hai, a hu na. Vha ṋambe vha dzule nazwo u swika Yesu a tshi vhuya. Ndi uri arali vho balelwa u zwi amba fhano vha songo tsha dovha ri vhudza ngazwo. Vha ṋambe vha dzule nazwo mbiluni yavho ngori ro zwi amba kha public muṅwe na muṅwe a khou zwi pfa. Zwino ndi khou humbela dzi ringi dzi ḓe. Ndi khou humbela dzi ringi. Dzo tevheleliwa. Zwezwi a tshi khou ambadza munna wawe Mboniseni, u ḓo vha khou amba hanoni mafhungo. Kha ambe zwori ai Khwaṱhelani. Khwaṱhelani. Place this ring. Place this ring. To you Mboniseni. To you Mboniseni. As a, I, okay, with this ring. With this ring. I Khwaṱhelani. I Khwaṱhelani. Wed. Wed. And with all my worldly goods. And with all my worldly goods. I will give them to you. I will give them to you. My wealth. My wealth. My life. My life. My all. My all. Until death do us apart. Until death do us apart. Come on, Baz. Hai tshanḓa ndi tsha monde. U ḓo dovha a ḽi ambara ra kona uri zwezwo ri tshi fhedza mafhungo haya ri vhone uri khakhise mufumakadzi wo tou thoma u bva tshe shango ḽa vha hone nga nḓila ya official. Haḽa maṅwe maḓuvha nda ni ngo tou tswa mara zwino zwi official. A ri ḓo vha itela zwanḓa ri vha rwele zwanḓa. A ri vha rwele zwanḓa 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 zwanḓa. Zwino dzhiani ringi heyo ni khou tea u mu ambadza. Kha muno wa vhune wa vhuvhili kha muno honoyo wa honoyo muno we na fara wone. Alright, alright. Zwino ine u thoma ambadza ringi heyi. Ambani Mafhungo hai maiki uḽa mugai ṱavhanyani muṱanga ni mufhe maiki kha fhiwe maiki hononi ni ambe hezwo ni to amba ni tshi khou tou pfala zwo ni khou amba zwino thi lwo thoma thi ngo ni pfa zwavhuḓi ḓo ni engedzanyana volume ni zwithu zwo ni khou pfala hafhanoni zwino ee hu khou thoma u ḓa vhone tshirembe zwa serious zwino afha vha tshi khou ḓa vho to vhofhela hu si zwo tamba ee kha ri ḓo vha rwela zwanḓa vha tshi khou ḓo amba hafhanoni vha ambe hezwi zwi tevhelaho. You will repeat after me, right? Kha vha ri this, with this ring. With this ring. I Mboniseni. I Mboniseni. Wed you. Wed you. And with all my worldly goods. Which and which all my worldly goods. I give them to you as a husband and wife. A nga khisa muselwa wawe. Hevha vhathu vha vhavhili vho rali nṋe ndi vha ndi tshi khou vhona mme nda dovha nda vhona khotsi khavho. Nṋe miyanga nda ndo zwi funa uri vha vhe hone mara nga tshilidzi tsha mudzimu zwo bala. Mara hu na hevha vhavhili nṋe ndi pfha uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi a konadzea. A thi thu vhuya nda ri ndi na problem ifhio na ifhio nda ri ndi tshi i ṱalutshedza tshifaro na ṱovhuwani nda wana i si na solution. Tshifhinga tshoṱhe na musi ndi tshi khou lila zwi tshi khou guma gai ndi a amba nṋe na munna wanga nda zwi pfha uri zwiṅwe zwi a muhaka mara ndi a gidima nda ya kha vhana vha miyanga vha ya kona u ḓa na solution. Tshifaro o rali kha nṋe ndi mme nga maanḓa u ya ntika zwinzhi ṅwana wa miyanga ende ndi mufuna zwinzhi ṅwana wa miyanga. Ndi tshi ri kha vha ime phanḓa nda ndi khou nyaga uri vhathu ni zwi vhone uri nṋe a thi ndoṱhe hezwi zwithu zwo tou rali a thi ngo zwi kona ndi ndoṱhe nṋe ndo zwi koniswa nga vha vhana vha miyanga. Nṋe miyanga vhanga vha vho ṱuwa mara miyanga vho vha vha songo bebiwa vha vhoṱhe. Nṋe hu na mane wanga vho no pfhi Manthina nṋe ri tshi zwi vhidza ri zwi vhidza nga yeneyo nḓila. Hu na memulu wanga vho no pfhi vho Irene havho vhathu vhavhili vho no takuwa vha amba vhathu no vha vhona. Nṋe vha nḓivha vha sokou ḓivha uri nṋe ndi sokou dzula ndi khou ḓisetshela. Nṋe vha ya amba na nṋe havho vhathu vhavhili tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe nṋe ndi a vha pfha. Nṋe havho vhathu vhavhili na musi vha tou ntsema zwi ngafha ngafhani vha ya zwi ḓivha uri vha nga si ṱangane na nṋe vha mbidzelela nda fhumula ngori ndi ḓivha uri ndi vhone vhabebi kha nṋe. A huna hune miyanga vha ḓo vuwa hone vha ḓa vha ima vha mmbudza uri ṅwananga itani hezwi. Mara nṋe miyanga vho ntsia na vhana vha miyavho vhane vha ḓo ndededza tshifhinga tshoṱhe. Naho ho tou ima zwi ngafhani phanḓa hanga nṋe ndi a kona u doba founu mme wanga vha thoma ngo mbudza uri ni hani ri tshi u mpengela mara ndi a ḓa zwo ri solution vha ḓo ḓa nayo. Nṋe ndi a kona u doba founu nda founela mane wanga vha nga ṋamba vha mbudzisa uri ha hashu hu a ṋamelwa transport na mara ndi a ḓa zwo ri solution vha ḓo ḓa nayo. Nṋe noṱhe ndi khou ni livhuwa nga maanḓa zwe na nyitela zwone a si zwiṱuku. Vhanzhi vha vha khou sokou mpfona vha khou sokou ri thimu ya ngoho a i khou wanala. Vhanzhi ndo vha fhindula nda ri nṋe a thi khou ṱoḓa thimu ndi khou ṱoḓa u vhona zwifhaṱuwo zwa vheiwa ndi zwone zwo no nyita nga vhuthu. Zwifhaṱuwo zwa vheiwa ndi zwone zwo no nyita nga tshilidzi. Nṋe ndi khou livhuwa muṅwe na muṅwe nga maanḓesa ndi khou nyaga u livhuwa vhafunzi vho Maṱhoni. Nṋe munna wanga na ndi sathu vhuya nda mu vhona na ḓuvha na ḽithihi o bonya maṱo a tshi khou vhudza mudzimu mafhungo. Haleluya. Amen. Mara u bva tshe nṋe na vhafunzi vho Mathoni na munna wanga ra thoma u amba. Nṋe munna wanga u ya amba uri a ri vhudze Mudzimu mafhungo. Ndi ngazwo vha tshi khou vhona zwithu zwi tshi khou konadzea ngo rali. Nṋe ndi khou nyaga u livhona munna wanga, ndi munna wanga o naka. Nṋe munna wanga o naka ende ndi ya mufuna nga maanḓa.